kohe ka üks väike slaidiprogramm peale. Aga jah, et meie mõte täna siis oli rääkida tegelikult sellest, et mis on energeetikamajanduses tegelikult viimase aastate jooksul toimunud ja mis peaks hakkama edasi juhtuma. Nagu Mikkel juba vaikselt sissejuhatuses ütles, siis mind võiks täna nimetada selleks erru läinud asekantsleriks ja Ando on siis see, kes võtab ohjad üle ministeeriumi poolel. Ja mina olen vist see inimene, kes ei ole asekantsleriks saanud, et praegu on niisugune vaakum meil siis. Nii, aga räägiks natuke siis sellest, mis on energiamajanduse arengukava poolelt sisuliselt on toimunud ja vaatame kõiki neid punkte, mis seal kirjas on. Ning mina räägiks omakorda seda, mis on vahepeal toimunud ning teiselt poolt siis Ando räägiks seda poolt, mida võiks edasi teha. Ehk kui me vaatame seda, mis on tegelikult pärast selle arengukava vastuvõtmist maailmas juhtunud, siis tegelikult on päris palju olulisi aspekte, mis ei ole selles arengukavas üldse täna arvestatud. Ehk energiamajanduse arengukava võeti vastu Riigikogus 2009. aasta veebruaris. Ning see, kui suur on tegelikult pangandus- või võlakriisi mõju Eesti majandusele ja maailma majandusele, ei olnud selleks ajaks kaugeltki veel mitte selge. Ning see tegelikult on mõjutanud päris oluliselt ka seda poolt, mis puudutab näiteks investeeringute vajadust Eesti energiasektoris. See puudutab ka seda poolt, missugused investeeringuid peaks tegema ka energiatõhususse ja edasi. Teine punkt, mis on tänaseks tunduvalt rohkem edasi arenenud kui selle arengukava vastuvõtuse, on elektrituru tulevik ja selle osas arengud, kuidas see turgu on korraldatud. Ehk kui see arengukava vastu võeti, siis Estlink 2-st ei juletud ausalt öeldes isegi veel unistada. Unistati küll, aga ei olnud selge, kas üldse ta millalgi lähema 10 aasta jooksul tuleb. Täna me kõik teame, et 2017. aastaks peaks olema see kaabel valmis. Elektribörsist ei julenud ka veel väga palju unistada, sest meie seadusandlus sel hetkel ei olnud valmis ning ka Nord Spot ei olnud valmis üldse siia poole arendatud. Kolmas asi, mis on päris oluliselt mõjutanud Eesti energeetikat, on AAU ühikutega kauplemine. Ehk see, missugune on olnud Eesti riigi tulud nendest AAU-de müügist ja nende kasutamisest Eesti energeetikasektori arendamisel on olnud päris märkimisväärne. Samuti, kui räägitakse CO2 arengutest, siis eeldus, mida 2008. aastal arengukava tegemisel võeti, oli kindlasti see, et CO2 hind saab olema üsna kõrge. Tänane seis näitab pigem seda, et CO2 hind on tulevikus tunduvalt madalam kui seda prognoositud. Samuti ei olnud sel ajal juttu ka veel Fukushima tuumaõnnestust, mis muudab jällegi tegelikult energeetikas pilti väga oluliselt nii Eestis kui ka kogu Euroopas ja mujal maailmas. Taastuvenergia potentsiaali osas samamoodi oli tollal ebaselgus tunduvalt suurem, tänaseks meil on tunduvalt parem pilt sellest, mis siis on tegelikult Eestis, milline Eesti taastuvenergia potentsiaal on erinevates valdkondades ning kui palju me seda kasutada saaks. Tahaks kommenteerida? Ma arvan, ma kommenteerin järgmise slaidi juures, et kindlasti tuleb kõikide nende aluseeldustega ja muutunud keskkonnaga nõustada. Aga lähme siis selle juurde, et mida see energiamajanduse arengukava siis konkreetselt ette kirjutas. Ma tuleks lihtsalt käiksime punktilt läbi neid selliseid tegevusi ja nägemusi, mis veel 3 aastat tagasi olid kõige parem teadmine, mis meil sel hetkel oli. Ehk visiooni poole pealt ma arvan, et siin on
sõnad nagu suhteliselt samasugused, mis ka meil tulevikus peaks võib-olla olema, et meil peaks olema tõhus innovaatiline energiasektor ning see peaks olema ka piisavalt atraktiivne investeerimiskeskkonna jaoks Eestile. Ning missiooniks on tagada, et energiasektoris oleks tagatud pidevalt tõhus, keskkonda säästev ja põhjendatud hinnaga energiavarustus, säästlik energiakasutus. Ehk tahad sa siit? Jaa, tahan küll, et tegelikult see on õige koht, kus võtta nagu see pool üle, et mida siis me võiksime edasi teha, kas arengukava on nende aja ära elanud, kas me peame täna hakkama rääkima selle uuendamisest ja kõike muud sellist. Et üksikute teemade juurde, kui Einari tutvustab niimoodi eesmärkide, meetmete kaupa ja tegevuste kaupa, tuleks nagu juurde siis hiljem ka, aga mis mulle endale tundub ja ka ministeeriumi vaates on oluline, siis kahtlemata arengukava on tegelikult tänaseks ainult 3 aastat vana, nii et teda kindlasti vananenuks nimetada ei saa. Ja arengukavas on tegelikult päris palju selliseid tegevusi, mis ei ole veel realiseerunud 100%, mis on pooleli ja ma usun, et kui siin ennem ka oli paneelis oli väiteid selle kohta, et me peaksime tegelikult ennem ühe asja ära lõpetama, siis teisega alustama, siis ma usun, et need protsessid, mida me oleme praegusel hetkel alustanud, peamiselt siis elektrituru, maagaasituru ja peatselt alustatanud kaugkütteturu korrastamisel, et need protsessid peavad olema ennem lõpule viidud. Ja selles valguses 2013 on tegelikult see aasta, kui mõistlik oleks hakata siis ka uuendama seda arengukava. Mis loomulikult ei tähenda seda, et me ei võiks hakata nende samad diskussioonidega pihta, mida täna me oleme alustanud. Ja ma usun, et VEC Eesti on selles valguses kindlasti väga hea platvorm, kus pidada siis selliseid turuosalistest ja turuosaliste huvidest sõltumatuid diskussioone. Nii et ma loodan ja usun, et VEC Eesti on korraldamas neid diskussioone ka edaspidi. Ja teine pool, mis kindlasti sel aastal toimub, on siis erinevate seirete, analüüside, uuringute läbiviimine selleks, et tegelikult need diskussioonid ja järgmisel aastal siis ka käivitatav selline üldisem arutelu energeetika teemade osas ühiskonnas ikkagi langeks mingisugusele ühisele platvormile. Ehk siis, et me ei tekitaks olukorda, kus me täna näeme, et meedia vahendusel või siis erinevatel üritustel ütleme tinglikult ühes otsas istuvad tuumajaama pooldajad, teises otsas tuulikute pooldajad ja nad tegelikult räägivadki täiesti nagu erinevates dimensioonides oma teemadest. Nii et selles valguses kindlasti sellised aluseeldused ja põhi peab olema all, mille pealt me hakkame nüüd edasi rääkima. Lähme edasi. Tuleme siis konkreetsete teemade juurde. Ehk see arengukava oli ehitatud üles 3 lähtekohale või 3 põhieesmärgile, mis on energeetikas vaja tegelikult paralleelselt kõik arvesse võtta. Ehk varustuskindlus, säästlikkus ning majanduslikud põhjendatus, et konkurentsivõime. Ning samamoodi oli struktureeritud ka kõik need tegevused ja eesmärgid, mis sellest arengukavas siis ka sees on. Ehk esimene tegevus, mis sealt välja või on siin kirja pandud, on tegemist, on energiavarustuse mitmekesistamine uute ühenduste ehitamisega ja energiabilansis energiaallikate ühtlasema jaotusega. Ehk suund sellele, et vähendada põlevkivi osakaalu, ehitada uusi ühendusi, panna seda turgu paremini tööle. Mis siis on toimunud vahepeal? Et nagu siin juttu kui oli juba Estlink 2 otsus on tekkinud vahepeal ehitamise otsus. Estlink 1 on tänaseks avatud kõikidele turuosalistele, kui ta tollal oli veel avatud ainult nendele selle Estlink 1 omanikele. Täna saavad kõik elektrikauplejad seda kasutada. Teine oluline osa, mis on muutunud, on taastuvenergia. Ehk taastuvenergia osakaal on vägagi jõudsalt kasvanud Eestis. Selle juurde pärast tuleks kord tagasi nende numbrit juurde.
Samas on maagaasi osakaal Eesti energiabilansis oluliselt vähenenud, kukkunud 13%, umbes 10%. Kolmas punkt, mida välja tooks, on Eesti tarbeks tarbitava põlevkivi osakaalu vähenemine. Ehk ekspordiks läheb tegelikult põlevkivi järjest rohkem. Aga Eesti tarbeks, kui me räägime Eesti elektritarbest ja selle rahutamist taastuvate energiaallikatega ning gaasi ning põlevkiviga, siis siin on tegelikult põlevkivi osakaal oluliselt langenud. Ning neljanda punktina tooks välja kindlasti ka selle uue põlevkivi ja biomassi kasutava ploki otsuse eelmisel aastal, mis peaks valmima 2016. aastas. Jah, et taaskord väga hea oleks öelda, et tehtud, eks, et teeme uue ja mõtleme ennast raamidest välja. Samas, kui me loeme ka arengukava tegevusi meetmeid, siis on seal palju seda, mis on endiselt tegemata ja tegelikult siit paistab välja ka nendest teemadest, mis vajavad lahendust, ka üks nendest potentsiaalsetest uue arengukava makroteemadest. Ehk siis seesama, et mismoodi kõige enam võiks väärtustada põlevkivi ressurssi, mida sellest teha, kuidas ta kõige paremal viisil siis panustaks Eesti väliskaubandusbilanssi ja sealt edasi tegelikult tõstatab see teema selles osas, et mismoodi siis tegelikult tagada Eesti elektriga varustamise kindlust ja ütleme, et samad siin loetletud taastuvenergia osakaalu kasv ja maagaasi osakaalu vähenemine on väga olulised sisendid kogu sellesse diskussiooni, nii et jah, selles valguses võib öelda, et taastuvenergia osakaalu kasv on märkimisväärselt tõusnud, me oleme saavutanud eesmärgi, teisest küljest me peame küsima, et kas me peaksime tegema veel midagi, et ta panustaks Eestisse rohkem ja tegelikult tooks meie majandusele siis ka tulu, nii et see on kindlasti nagu oluline teema ja üks küsimus, mis on sellises niisuguses algusjärgus astub titesamm on tegelikult kogu siis maagaasitulu korraldus, LNG terminali rajamine ja nii edasi, et sellega tuleb hakata siin oluliselt tõhusamalt tegelema ja oodata ära, et missugustele tulemustele jõuab siis Euroopa Komisjon oma uuringutega, kuhu siis see LNG terminal võiks Balti riikides tulla. Läheks edasi. Teine punkt, mis siis arengukavast välja jookseb, on koostöö Euroopa Liidu liikmesriikidega ühtse energia välispoliitika arendamise eesmärgid. Ehk praktikas on selle teema juures välja andnud Euroopa Komisjonis eelmise aasta septembris väliskomisjoni teatise, kus tegelikult on Eesti seisukohti päris tugevalt arvesse võetud. Ehk see energiapoliitika väliskomisjoni teatis ma julgeks öelda, on üks Eesti poole pealt nagu üsna hästi meie huvisid kajastav dokument. Ning selle baasit on tegelikult päris hea edasi minna ka järgmiste sammudega. Teine punkt, mis siin välja toodud, on kütusevarude loomine ehk 2008. aastal ei olnud veel Eestis vedelkütuse varu vastav Euroopa Liidu nõuetele. 2010. aastas jõudis ka oma 90 päeva varuni, millest täna üle poole paikneb ka Eestis ja ülejäänud teistes liikmesriikides. Jah, ja taaskord see teema, kus me saame öelda, et tegelikult omas ajaraamis või sellises 2008. ja 2009. aasta perspektiivis väljumõeldud tegevused on täidetud. Samas, kui tuleme selle sama välisdimensiooni teatise juurde, siis jah, alus on loodud, Eesti on suutnud oma hääle kuuldavaks teha Euroopa Liidu tasandil. Teisest küljest täna on ikka see hetk, me peame hakkama siis seda rakendama, läbi rääkima siis Venemaa, Valgevenega ja kõigepealt tegelikult siin ära siis tasalülitama probleemid, mis on Balti riikide sees või selliseid vastuolud. Ja teine pool siis sama vedelkütuse varu, täna me oleme saanud siis või eelmisel sügisel siis tegelikult oleme saanud kutse liitumiseks siis Rahvusvahelise Energiaagentuuriga, mis taaskord toob selle teema päevavalgele, ütleb seda, et me peame hakkama siis seda varu suurust ja kasutuse korda
mõnevõrra muutma, nii et taaskord uued tegevused samade eesmärkide ja meetmete raames. Kolmas, mis edasi vaadates oli seal veel juttu ka varustuskindlusalase seadusandluse edasi arendamisest. Ehk siin peab ütlema, et tegelikult neid muudatusi on küll tehtud, aga selgelt on siin veel ka vaja veel täiendavaid sätteid sisse tuua ka seadusandlusesse, et ettevõtetel oleks selgem raamistik ees sellest, missuguseid kriteeriume nad peaksid oma tegevuses täitma. Nii elektriturul võrgu kui vedelkütuseturul, kui suure tõenäosusega peaks rääkima ka kauplusturul. Jah, ma usun, et siin on väga palju tööd tehtud. Samas, mida tõstatas ka siin Ando Leppiman ennem, et seesama varustuskindluse küsimus. Mis asi siis on varustuskindlus? Laiemalt energeetikas, kitsamalt siis elektroenergeetikas ja nii edasi, et ma usun, et ka see saab olema tegelikult siis selle arengukava uuendamise või uue arengukava väljatöötamisel üks neid suuri teemasid, millele tuleks vastata, sest et meil ei ole tegelikult täna ühiskonnas väga head arusaama, mis asi see on. Ja see tegelikult avaldab mõju väga paljudele otsustele, mida me hakkame tulevikus tegema. Ja teine pool, siin on märgitud ka kohalike omavalitsuste energeetikapoliitika parem koordineerimine, et taaskord me oleme jõudnud kohalike omavalitsustele ja seal elavatele inimestele oluliselt lähemale. Teisest küljest jälle me peame arvestama sellega, et elektrituru avanedes energiasäästu meetmete rakendamisel me peame tegelikult jõudma nendele tarbijatele, nendele turuosalistele, kes on turuosalised ja samuti tarbijad, tegelikult lähemale, nii et sellise oskusteabe ja teavituse viimine kohalikesse omavalitsustesse, maakondadesse on kahtlemata siin võtmetähtsusega, et inimestel oleks kuskilt midagi küsida, et nad saaksid adekvaatseid vastuseid, oskaksid ka siis energiaturgudel paremini käituda. Teine plokk, mis selles arengukavas on seotud säästlikuma energiavarustuse ja energiatarbega. Ehk siin on põhisuunad on tegelikult paika pandud, et energiasäästu arendamine, põlevkivi kasutamise tõhustamine, elektritootmise ja efektiivsemate põlevkivi ja gaasitootmistehnoloogiate rakendamine. Energiasäästu poole pealt jällegi tegelikult oli üks must hobune, mis tuli päris jõuliselt mängu, oli AU kvoodid, ehk siis Kyoto paindlike mehhanismide alt kvoodid, mida Eesti riik müüs rahvusvahelisel turul ja need tulusid kasutati siis korterelamute ja riigihoonete renoveerimisele. Käimati elektriautode programm, pluss veel katlamajade soodusvõrkude ümberehitus. Ehk need investeeringud, mis tehti energiasäästu, mis on tehtud nüüd pärast selle arengukava vastuvõtmist, on olnud päris mahukad. Ja ulatuvad siin sadadesse eurodesse. Muus osas on siin uue ploki investeerimise otsus ja uute tehnoloogiate arendamine siis nii VKG-s kui Narva elektrijaamades. Kallepere asemel peaks olema seda sõna NF-i. Ja tulles nüüd selle juurde, et mida me peame tegema, mida me võiksime teha, mida võiks uus arengukava käsitleda, siis sõna energiasääst käis siin ka enne juba läbi ja ma usun, et sellel sõnal saab olema kuni aastani 2020 kindlasti veelgi olulisem tähendus, kui ta on olnud seda siiani. Ja eriti just arvestades ka seda, et me tänasel päeval hakkame programmeerima siis uusi struktuurivahendeid, hakkame programmeerima seda, et mida me teeme siis selle CO2 koodimüügituluga ja kahtlemata energiasääst on kõige odavam taastuvallikas, nii et selle propageerimine ja sinna siis kas investeerimis- või garantiide suunamine on kahtlemata oluline. Põlevkivi poole pealt ma juba mainisin kindlasti küsimused seoses ressursikasutusega ja millised viisid seda riigile kõige kasulikumalt siis kaevandada või kasutada on teemad. Ja mis puudutab põlevkiviõli tootmist, siis ma usun, et see on üks teemadest, mis tegelikult selle arengukava raames on ka praktiliselt kõige kaugemale jõudnud, aga see on tõstatanud tegelikult uue teema
Ehk siis ambitsioon on suurem, soovime hakata siis seda pooltooret põlevkiviõli, eks ju, rafineerima ka tegelikult transpordikütusteks ja see omakorda ei ole mitte tehnoloogiliselt keeruline, vaid pigem siis Euroopa Liidu tasandil selgitamise mõttes keeruline, et sellised kõrgemat siis kasvuhoonegaaside heitmetega tooted oleksid Euroopa Liidu tasemel konkurentsivõimelised ja aktsepteeritud. Nii et riigil on siin, ma arvan, kõige rohkem praegu. Energiatehnoloogiat. Jällegi üks punkt, mis oli selle arengkavas sees, on energiatehnoloogiate arendamise eesmärk. Ning siin raporteeriti seda võib-olla, et tänaseks on viimase 2 aasta tehtud Archimedese otsus toetada ligi 9 miljoni euro eest energeetika alus- ja rakendusuuringuid. Ja ettevõtted on või ka etteotsus on seda päris aarakaaralt ka kasutanud. Taastuvenergia tegevuskava paneks kohe räägiks selle otsa ka ära. Taastuvenergia tegevuse kava, me täna juba jõudnud selleni, et kui Eesti taastuvenergia eesmärk 2020. aastaks on 25%, siis esialgne statistika 2010. aasta kohta näitab seda, et me oleme jõudnud 24%. Suure tõenäosusega 2011 on Eestil taastuvenergia 2020. aasta eesmärk täidetud. Ehk siin sellega loomulikult kaasneb kogu taastuvenergia või taastuvenergia toetuste diskussioon, rohelise energia müügi võimalus, mis uuest direktiivist väga selgelt välja tuleb, ehk riigil võimalus müüa oma rohelist energiat teistele riikidele, kes ise oma eesmärke ei suuda saavutada. Siin on samamoodi ka elektriautode programmist ja mis haakub tegelikult taastuvenergia potentsiaaliga Eesti jaoks. Ning kõikide nende tuulikute ja koostootmisprojektide arendus-toetamine samamoodi on tegelikult ainult taastuvenergia arengule Eestis päris oluliselt kaasa. Jah, ma arvan, et energiatehnoloogiad tasuks siin kindlasti mainida. Et energiatehnoloogiate arendamine ja millised energiatehnoloogiad Eestis siis arendatakse, et see tegelikult on väga oluline märksõna ka selle jaoks, et mismoodi me peame oma energiatootmist või energiamajandust Eestis korraldama. Et siin varem paneelis toodi välja, et me peaksime vaatama Saksamaa poole ja võtma sealt üle võimalikult palju nende ideid ja näiteks sedasama taastuvenergia pööret, siis mina paneks selle nagu natuke teise võtmesse, et me peame vaatama seda, et meie energia tootmisvõimsused, mida me siia rajame, tegelikult toetaksid ka neid suundasid, kus me oleme jõudnud välja oma energiatehnoloogiate arendamisega või kus kohas on potentsiaali. Ehk siis kui me tänasel päeval taastuvenergiasse väga palju ei panusta, siis võib-olla ei ole mõtet ka siin liiga suurt taastuvenergia pööret korraldada. Aga see tegelikult haakub selle siis teise teemaga, taastuvenergia tegevuskava koostamisega, kus tegelikult joonistub välja siis taaskord üks teema, mida siis see uus arengukava tõenäoliselt hakkab puudutama, ehk siis millist väärtust riik on loonud ja saaks luua siis niinimetatud sellest rohemajandusest. Ehk siis, et kas ta on nagu puhtalt ainult kulupõhine tegevus või on võimalik see asi keerata ka tulusaks tegevuseks. Ja see, ma usun, et saab olema suhteliselt oluline sisend. See, et me oleme saavutanud taastuvenergia eesmärgi aastaks 2020 juba praegu, kindlasti tarbija rahakoti vaadates, olles ka ise tarbija, ei ole võib-olla liiga hea. Teisest küljest see annab meile natuke võimaluse mõtelda ennast sellest raamist välja ja vaadata, millised võimalused on veel taastuvenergia direktiivi alusel ja tegelikult panustada väga palju siis võib-olla sellesama Eesti taastuvenergia ressursi kasutamiseks müümaks seda taastuvenergia kvooti siis Eestist väljaspoole ja jättes elektri siia, nii et potentsiaalseid tuluallikaid tegelikult on tekkimas mitmeid. Säästlikuma energiakasutuse poole pealt kindlasti on ka oluline see, et meie soojamajandus saaks efektiivsemaks. Me
elu käigus tegelikult muutsime seda lähenemist, me ei hakka tegema riiklikku arengukava soojamajandusele, vaid hetkel oleme lõpetamas ka soojamajanduse analüüsi ning selle baasil ka siis ettepanekuid soojamajanduse edasiseks arendamiseks. Ja muus osas on siis tegelikult seadusandlust jällegi edasi arendatud, uued nõuded on hoonete energiatõusus ja seadmete energiatõusus. Et võib-olla markeeriks ära ka korraks selle sõna soojamajandus, et ma usun, et see on tegelikult praktiliselt kõikidest teemadest, mida me siin Eestis käsitleme energeetikas, teema number 1, ütleme niimoodi, või üks prioriteetsemaid teemasid, sest et kui me vaatame tegelikult neid samu kodukulusid, et siis hind, mida me maksame soojuse eest, on kahtlemata üks suuremaid kuluartikleid ja see turg kindlasti vajab siin korrastamist, nii et nagu Einari ütles, siis kui me selle analüüsiga valmis saame, tuleme, arutame konsultatsiooni läbi ka turuosalistega ja leiame võimalused, kuidas tegelikult teatud ulatuses seda soojushinda ka alla tuua. Kõige teravam teema kindlasti on seotud põhjendatud hinnaga energiavarustuse tagamisega. Ehk me räägime elektrituru avamisest. Ehk mida tegelikult saab olema põhiline mõju tegelikult meie elektri hinnale. Ja millest on väga vähe räägitud, on tegelikult CO2 heitmekaubanduse reeglite muutumine 2013. aastast. Ja see on ju tegelikult see, mis meie elektrihinda tõstab, mitte elektrituru avamine. Ehk need sammud, mida tegelikult elektrituru avamiseks on täna tehtud, annavad tegelikult eeldus hoopiski selleks, et Eesti elektrihinda hoida mõistlikul tasemel. Kui me ei avaks elektriturgu ja jätaks reguleeritud elektrihinnaga, siis tõuseks järgmisel aastal põlevkivi elektri hind päris oluliselt. Tulenevalt heitmekaubanduse reeglite muutumisest. Ning see on tegelikult asi, mis päris oluliselt kogu Eesti energeetika pilt. Teine punkt, mis siin välja toodud, on Energia Kliimaagentuuri käivitamisest. Jah, üks agentuur käis vahepeal koos, nüüd tegelikult sisulisemalt tööd ootaks tegelikult sealt arengufondis toodud energia rohemajanduse seire üksuselt, kes peaks siis tegelikult energeetikaselt analüüse põhjalikumalt tegema. Jah, et nende teemade puhul tegelikult, ma ei tea, ka siin varem oli, eks ju, siis selle paneeli ajal mitmeid küsimusi, eks ju, turu avamisest ja nii edasi, et ma ei tea, minu me võiksime nagu ühes kokku leppida, et see, et elektriturg järgmise aasta algusest avaneb, see on nagu fakt, selles mõttes, et selle peale me ei peaks nagu diskuteerima. Küsimus on rohkem nagu see, et kas me suudame ta avada selliselt, et tegelikult kõik turuosalised oleksid sellega rahul, et tekiksid võimalused selleks, et tulevad turule siis elektripakkujad, et on korraldatud mõistlikult siis selline ja andmeid ilusti kaitstes ka siis pakkumiste ja nende vastuvõtmise skeem ja tegelikult, et kõik turuosalised, peamiselt siis tarbijad saaksid aru, et mida see turu avamine endaga kaasa toob. Ja mina julgeks väita, et ta pigem toob kaasa võimalusi. Einari juba mainis seda, et milline oleks elektri hind, eks siis, kui turgu ei avataks. Kui ma vaatan tänast elektri börsi hinda, mis on praktiliselt sama kui meie suletud turu hind, siis võib öelda, et tänase hinna pealt, eks võib ennustada või prognoosida, et järgmisel aastal turu avanedes lõpptarbijale hind ei suurenegi, aga see kõik on suhteliselt tänamatu tegevus, sest 2 kuud tagasi oli börsi hind, eks ju, circa 10 eurot megavatt-tunni kohta kallim ja oleks toonud kaasa, eks ju, 10-15% lõpptarbija hinnatõusuni, et see on teema, millega tuleb kindlasti väga oluliselt tegeleda. Teine pool korraks ei, eks ju, siin ennem paneelis puudutatud kui seda energiaagentuuri kui sellised teemad. Ma usun, et see kindlasti väärib analüüsimist, just analüüsimist arengukava kontekstis ja selles kontekstis, et Eesti ei ole ainult tehnoloogiat ostev maa, energiatehnoloogiat ostev maa
Eesti ei ole ainult energiat importiv maa, et kui me vaatame, siis me tegelikult oleme energiatootja, oleme energia eksportija, me tahame siin tegelikult sisse seada endale energia lõpptoodete tootmise, nii et oleme tegelikult vägagi energeetika riik. Ja ma ei kujuta ette, kuidas üks energeetikariik saab toimida ilma sellelt, et meil tegelikult on pidev analüüs, pidev seire nende protsesside üle, mis me siin teeme. Aga taaskord, et see ei tekiks ainult sellise diskussiooni pinnalt kogu see mõte, siis mõistlik on see läbi analüüsida, vaadata, millised on tegelikult need vajadused, mida siis see energiaagentuur hakkaks tegema ja loomulikult arengufondi juurde loodud rohemajanduse üksus on esimene alge selleks, et need asjad saaksid tekkida. Ma arvan, et teemad markeeriksid lõpuks veel ära, ehk tuumaenergeetika. Pärast Fukushima õnnetust kindlasti on vaadatud ka Eesti ühiskonnas kogu selle teema hoopis teise pilguga ja siin on kindlasti vaja ka uuesti võtta see diskussioon üles uue energiamajanduse arengukava puhul. Et kas me jätkame selliseid suunasid, nagu meil täna on plaanitud või pannakse põhirõik ikkagi ledu tuumajaama osalemisele. Teine teema, mis markeeriks ära veel, on energia maksustamise põhimõtted. Ehk täna juba väga palju kostab seda neid hääli, et Eestis on energeetika väga palju või väga tugevalt maksustatud ning päris suure osa elektriarvest moodustavad täna igasugused maksud. Ehk seda, kuidas näiteks heitmekaubanduse tuluse poolt haakida Eesti energeetika maksustamisega, seda praegu ka Rahandusministeerium analüüsib. Alati tuumajaama sõna mõttes tekib küsimus, et mida siis nagu öelda, et ma usun, et tegelikult see on nagu oluline, et see teema peaks olema üheselt nagu arusaadav ja peaks olema nagu mingisugune selge seisukoht. Ja ma usun, et siin taaskord tekib nagu lihtsalt vajadus vastata ühele küsimusele, et kes peaks või kellele ütleme siis see tuumajaam või tuumaenergeetika Eestis kasulik on, et kas teda on vaja riigile, kas teda on vaja näiteks mõne äriettevõtte portfelli, et need on tegelikult küsimused, mille pealt on võimalik selle tuumaenergeetika küsimuse vastuse ikka nagu leida. Ja mida ma tegelikult tahaksin mainida, on siin seesama energeetika valdkonna hariduse edendamine. Et ma usun, et seesama tööjõuvajaduse kaardistamine on kindlasti oluline samm olnud ja ka kõik muud tegevused, mis selle vallas on tehtud. Aga siin see ei ole kindlasti nagu Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi teema. Aga teisest küljest me peaksime nagu leidma Eestis üles need niisugused hotspotid, et millega me tegeleme siis niisuguses energeetika valdkonnas teadus-arendustegevuse mõistes. Ja tegelikult eelis arendama neid, meil ei ole mõtet väikese riigina tegeleda kõigega korraga. Et tegelikult ikkagi ressursse peaks suunama sinna, kus mingisugused alged, mingisugused võimalused on juba olemas ja kus me näeme tegelikult ka siis potentsiaali selleks, et Eesti võiks olla kas siis Euroopa Liidu tasandil või globaalsel tasandil tegija ja ühel päeval siit eksportida intellektuaalset omandilt või midagi sarnast. Okei, aga mõned asjad lihtsalt jätaks mõttekohana üles, mis ka tegelikult täna siin juba ka läbi kõlasid, mida endises arengukavas ei ole kajastatud, aga mis tuleb uuesti kindlasti ette võtta. Ehk küsimus kindlasti transpordisektori kohta. Kuidas Eestis peaks energeetika ja energiaallikate kasutamine transpordisektoris olema tulevikus arendatud, millises suunas seda teha? Kui palju oleks elektriautosid, kui palju ühistransporti, kuidas seda teha atraktiivsemaks tarbijate jaoks ja nii edasi. Teine küsimus kindlasti ka tarbijate huvide enam arvestamine, kuidas moodi tagada seda, et tarbijad saaks mõistliku hinnaga ja pidevalt energiat. Ehk siin on tegelikult rohkem isegi küsimusi regulatsioonide arendamisel Riigikogus. Ehk kuidas tuua sellised sätted sisse, mis tagaks seda, et turuga ei manipuleeritaks.
veel midagi lõpuks öelda? Minu poolt oleks. Ei ole, ma tahaks küsimustele vastata, aga ma ei hakka peegeldades vastama neile, et ma arvan, et kui tekib siis audientsil tekib küsimusi, et siis hea meelega nendele vastama. Okei. Eesti äärest, palun. Peterson, Säästva Eesti Instituut. Et minul ja minu kolleegidel oli au olla praegu kehtiva energiamajanduse arengukava keskkonnamõju strateegilise hindamise juures ja minul isiklikult siis seda töörühma ka juhtida. Et võib-olla lisaks nüüd ministeeriumi poolsele hinnangule, kuidas arengukava on ellu rakendunud, mis on nüüd elu kätte näidanud need vajakud ja millele siis järgmine uuendatud arengukava peaks tähelepanu pöörama, et võib-olla siis ka KSA hindaja pilgu läbi. Et tõepoolest, nii nagu täna hommikupoolikul on siin läbi kõlanud, siis selles praegu kehtivas arengukavas jäid suhteliselt tagaplaanile võrreldes elektritootmise mõjudega just nimelt siis sooja tootmine ja transpordikütuste osa, et kui täita seda tabelit edasi, siis ilmselt need teemad vajavad tõepoolest sügavamat analüüsi ja edasi arendamist. Me ei hinnanud tookord, nagu siin ka juba nimetati, tuumaenergia mõju ja samamoodi jäi hindamata ja vajaks tõenäoliselt palju põhjalikumat ja laiaulatuslikku hindamist ka põlevkiviõli tootmisega seotud mõjud. Mitte ainult siis looduskeskkonnale, vaid ühiskonnale tervikuna. Ja kui siin kõlas täna läbi, et see oleks üks Eesti šanss ja ka välismajandusbilanssi parendada, et siis et need argumendid oleksid tõepoolest vettpidavad, selleks on vaja täiendavat uuringut. Võib-olla veel üks nüanss, mis küsimuse, kui tohi. On ka see, millele uus arengukava võiks rohkem tähelepanu pöörata, on just see tarbijapoolne kasutus ja miks mitte, kui praegune kava on suuresti just tehnoloogia ja tootmise arendamisele suunatud, siis võiks olla ka need nutikad lahendused tarbija poolelt vaadates uue arengukava sisuks. Ja üks ettepanek veel, et kuna energiamajandus on nii mitme erineva arengukavaga seotud, siis ka juba tookord tundus meile, et elekter peaks siiski olema energiamajanduskava osa, mitte eraldi kava, kuna nad on väga üksteisega või teineteisega seotud. Teiselt poolt ka täna juba välja öeldud ja teie poolt hinnanguna antud tänasele kavale kohe kerkib küsimus ka põlevkivi arengukava või põlevkivi kasutamise arengukava muutmiseks, kasvuhoonegaaside vähendamise arengukava muutmiseks, transpordikava ja nii edasi. Et siin need uuringute nimekiri ilmselt tuleb küllaltki pikk ja selles suhtes tahaks küll tervitada ja tänada, et olete juba aegsasti võtnud uurimise ja täiendavad uuringud ette. Aitäh, küsimus. Äkki kellegi on küsimus ka? Minul on konkreetne küsimus. Konkreetne küsimus. Nii. Energiamajandus kõik baseeruma majanduslikul analüüsil, et mõlemad insenerid heist lihtsa küsimuse. Meie põlevkivid pole ju hinda, see on õhust võetud hind. Ja selleks, et saada mingist konkreetse hinda, sellest võib võrreldada kivisööga ja praeguse, kui me tõelise hinnadale paneme, ei ole ta majanduslikult tasulise õli tootmiseks, milline peaks olema Eesti põlevkivi hind. Põlevkivi hind on alati turuhind. Aga ei ole turuhind, mis nüüd nalja räägite? Asi on nii, et kuna keegi ei kasuta põlevkivi energeetika, siis pole tal hinda. Siis on hinda pandavad õli kivisööga. Ja see on ju anda määratud hind. Õhust võetud hind. Mis turuhind? No, ise määrate turu ja määrate hinna. Turuhind tekib tegelikult sellest, kuidas moodi on võimalik näiteks müüa põlevkivi elektrit või põlevkivi õli tooteid. Põlevkivi tooteid ja
see on ka näitab tegelikult täna suuresti Eesti riigi jaoks selle, missugust tulu on tal võimalik sellest kes läheb sinna, mis sa Einari räägid naljajutud, kes pani põlevkivi? Ma arvan, et seda diskussiooni võib jälle jätkata peale konverentsi, et meil on paneel ootamas, kus on Riigikogu erakonnad, et ma arvan, et me lähekski selle juurde nüüd, sest me oleme niikuinii oma ajakavast juba üle läinud selle elava publiku kaasamisega, et